Samson Nyaseti Momanyi numurugwe Mokira Nyaseti kure Kenyero Kenyakiri measombugo hasa sub-county ya Marani County ya Kisii nigo babarua koba abegesio mono rero magaga yogoikia umwana obo Nyegusira Chris Anya w'imyaka yegatwa inka eria kabere kolenda sentundeiga atari nobo moyo numosa oyiga nigaringe gati yabane hasoroboti twabeire togokubwateria abo bagetwa masasi haso kwagerwa ko babaibi Nyegusira Chris nigo habwenerete kwaini kwa litukuria rero inka sobo korinde merebelio yokomoleta inka aboli tukoregorega turubana asingusana no egati yabomenyi nabo bisa babanyimbo ya negativwe Ekyo kireta kaire ni kwa hasi nkindo elio Kenya liberera Magaga yugo kigwenka kumwiroiga wana nonye balenge na maliga Asense mwende nigo balenge no mogoko kobwatekana negekore kigoro ekyo kyalenge kyobosoku na kyaragiretwe nabange tanya kongibira tanya kwibironde bwese njengo sabaiga serikali yakora uchunguzi yabo banyoro yo kikiabeta kyara mwana tanya ko bamwiri bali babwate fuje nyinge mono igora para motige tani umubire no murembe ogotera kwabo no boene rero baso ekibungo yakane kuburia serikali kubameseri umugaso osemba twale nonye no bolemu boke kubwatekana nugukwa kumosa oyigomoke nabakana bunatarenge mosalio ngenchende yonsi. It is painful mwana osomire okolire goitune digiri goswa sengoro. The only thing in Tagate is only justice. Nero toganeti ase family ye. Nero toganeti ganingi kiite to mwana, we need justice. Kero manda tokire na magosa igago itugo sega kubwatu justice yetogekane. Amerobulio yokomaina nigera chikogendererwa eikendiga onyekende tikego chencha ase amatiga yabolia abamate nabasani banyegusira ko batweru nagokania chiburuburu elikomwa amasikania ye yomoelio lakini monege ndotogo saba no murembe ekora yabeire ntogotakana inde tusari mono aiga nigago chachinga kyumoso iga konye anyorire liuko lyokumurangiri miremo Gentabange bakunyura na gutigara bare na mayanda Nkurubuterege seni kyagatembe korega se bunge ya Kitutu cha North Ase County ya Kisii Literane ngurukwo Daniel Untiri